Ni Tuhan na inulungan di baga sa tuhat ta Diyos Kristus, di baga sa tikyon na yung tarulita siyan hata ni Tuhan, tapasadaruhat na martangyat kita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhu na roha, ima mga ramoti ati-ati do pikira muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Hata ni debata na sa artuhita di baga sa tikyon, Dianek may san buku perpasalme bidu 120 sada. Mamuka may sana sada maso sa tuay walu o mahatan ni Tuhan. Ede hananakok. Say mga ranapi do matakku do pag akadulok. Siya dia do ulaning ro pangurupion tuaw. Siya Jehovah sito palangit do tanon sabing ro pangurupion yang go tuaw. Dang tagamon luason na tarsulat di patmu, dang tagamon nok mata ni si jagaho. Idama dang olo nok mata, jela dang olo modum yang ko si jaga Israel. Jehovah do si jagaho, Jehovah do parlinggo mammu, dilabung ni tangamu siamun. Dang tagamon do ito ni mata niari ho arian, manang bulap pe borginay. Sa jagaw ni Jehovah doho siya na sa parmaraan. Sa jagaw na do toddim. Sa jagaw ni Jehovah doho laruar do labongot. Ola niyon ro disaliling nililing na. Ido sahat na. Damang dainang nanolonga di baga sa tuhat ta Jesus Kristus. Totu moloro ak kasitaono na masedodok tu bagasan parngolwot ta. Je dohita juju. Je dohita mangido ak pangrupion. Tu ak kadongan si solot do kadana asik. Bahkan ak kajol mana porsia. Memang je do se jojo imatu Jehovah. Ala terkadang namang dainang. Pajuon ni ak kajol mana porsia tu debata. Sa sitong na sa dapajawon naik ko di pasaw debatanian ak kapangiduan na marlapatan mono marsahit nang manyantor hipas jala mono na mga lulipar karejoan nang manian tordapot panagaman ni saluk na ganup jolma na martukan jala na majotukan isarana ikosongon na mangata sa birawit. Disi dipangan, disi langsung tarday siyak na. Damang dainang, anggo ak kasisongonon do pe pamikiryota taringo tu partodiota, taringo tu haporsyota tu debata. Masalah. Karena apa? Karena keberimanan kita bukan sebuah keberimanan seperti sulap. Bin salah bin semuanya terjadi. Tetapi keberimanan orang yang percaya sesungguhnya. Yaitu keberimanan yang ikut di dalam proses dan ketentuan Tuhan. Artinya bahwa segala permintaan kita harus sampai kepada sebuah keputusan, sebuah keyakinan. Biarkan permintaan itu sesuai dengan waktu dan cara Tuhan. Ido sasitong na diigil ni debata siya kita. Damang dainang na inolong nga dibagas sa tuhat na Jesus Kristus. Dibagasan turpu jamita na sahat tuhita di apala partikyanon. Takasdo didok judul li perikopon tangiang nalom niroha tu si jaga Israel. Sa dede pujian na pinasah ni parpasalmen tu debata. Akapade bisuk pada narobi didok nasida do parpasalmen di hati hai mangadopi ragam ni hamaolon. Mangadopi ragam ni akasitaonon. Ditikina di paburu-buru musuna parpasalmen ima si Raja David. Dan dilului ibadah pangurupion tua keraja na adong di humalian Israel hati ay.
alai mangaranak do mata na do pagdolo. Nomor 8, parpesalmen pemazmur dalam hal ini dia tetap mengarahkan pandangannya ke bukit-bukit, mengharapkan sebuah pertolongan. Pertolongan yang diharapkan bukanlah pertolongan dari manusia, dari orang-orang yang berkuasa, tetapi dia memfokuskan pengharapan dan pemberi pertolongan kepada kehidupannya adalah Tuhan. Huria nenolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Didot do di bagasan ayat na parjului, say mangaranapi do matakku do pak akadulo. Sia dia do ulaning ropang rupion tuaw. Sada suku-sukun na adong di rohani perpesalmen. Dia memfokuskan pandangannya ke bukit-bukit. Yang dalam arti karena pemahaman pada saat itu tempat berdiam Allah adalah di bukit. Tempat berdiam Allah adalah di gunung-gunung. Maka dia mengarahkan pandangannya ke sana. Di bagasan Pakirimon, di bagasan suku-suku, di bagasan Haporsiaoni, takasma di Haporsia ibana. Dia na paduahon di do masia jahuba sitopa langit dohot tanoon sabing pangurupion naung sahat tu parpesalmen sia jahuba namano palangit jahuba nasitok dada akka debata gana-ganaan dada akka debata di akka seleban manang akka uti-utian di portibion namang gonggomi portibion. Tetapi dia yakinkan, dia pastikan bahwa pertolongan itu datangnya dari Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Maka ketika dia meyakini bahwa pertolongan itu dari Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, di doa nama dang tagamon lason natar suladipak. Dia yakini, dia pahami ketika dung debata mangurupi, dung debata manogu, dung debata madonghani, dang bakalan tarsuladi bebana. Sada hataridaan Haporsiao nama saisitong na pinasah ni si Raja David manang parpasalmen di bagasan turpuk jemitaw. Huria nanolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan Haporsiao na togwi di do parpasalmen do di hata ni Tuhanon dang luason ni debata manang dang tagamon duwiton ni mataniari harian manang bulape bornginay. Artinya setiap saat ketika Allah menolong, ketika Tuhan beserta kita, ketika Tuhan menopang kita, ketika Tuhan beserta dengan kita, maka penyertaan Tuhan itu kompleks. Tidak hanya pada siang hari, pada malam hari sekalipun Tuhan pasti menjagai. Inilah pertolongan Tuhan yang begitu luar biasa. Molo tabere akka pangulo si sonarion, akka pangurupi da kadongam adong nutikina. Bisa saja sonari odolong atta mangurupi hita. Ale marsugo belum tentu. Ale Haporsiao ni si Raja David mana perpesan media pala partikior langsung ni. Dia porseibana pangurupi nasihat Tuhan manotong. Nga damang dahin ang nanolong nga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ahado nagabe rajumatta di bagasan Haporsiao tasan hata ni Tuhanon. Nga parjole sa hali marhite-hite hata ni Tuhanon nang dipaingot tu hita. Saluhut na kajol mana Porsia ikom mangululi pangurupin holang tutua sabik. Maka lewat firman ini kita mau diingatkan bahwa setiap orang yang percaya penopang dan yang harus kita cari dalam kehidupan bukanlah dari dunia ini tapi dari Tuhan. Maka ketika kita memfokuskan diri bahwa Tuhan akan menopang segala kehidupan kita, di sana tidak ada celah bagi kita. Di sana tidak kita kasih kesempatan untuk kuasa-kuasa dunia ini yang akan membantu kita. Dan adong tik kita
manandang adong pikirata naik kepakyota lah mangulului pangurupit wa kaganagaraan. Alai ketika kita katakan bahwa Tuhan menopang kita di bagasan hapor syaunima iko posroha situ tu dan ima hapor syaun na suam kuku alai hapor syaun nahot yang tidak memberikan celah kepada kuasa dunia ini. Ini mana perjuro. Nah padua damang dainang nanolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Sian hatan ni Tuhanon yang dipaingot duit agad umar sada-sada. Akajol mana mangaluli pangrupe tu debata ditangihon jala diurupi debata. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Lewat firman ini kita mau diyakinkan bahwa orang yang menyerahkan hidupnya sepenuhnya kepada Tuhan, dia tidak akan pernah kecewa. Dia tidak akan pernah merasa dibiarkan Tuhan. Molo taluli pangurupe tu akadogata, jujur kecewa hita. Belum tentu Allah mengurupi hita. Belum tentu boy makilala arsakta. Belum tentu boy songon nadirohatai naik kopa sautona hobar tu pangiduatta. Alai molo tu debata talului pangurupion, maka Tuhan tidak akan pernah mengecewakan. Engok tamu nama namang dainang pangurupion na manotong pangurupion nahot pangurupion yang tidak pernah mengecewakan itu hanya pertolongan Tuhan, bukan pertolongan dunia ini. Maka supaya engkau jangan kecewa oleh karena dunia ini, jangan pernah engkau meminta pertolongan kepada dunia. Tetapi mintalah pertolongan setiap saat, setiap waktu hanya kepada Tuhan saja. Dapat pun disahali damang dainang sian hatan ni Tuhanon nang dibaingot tu itagan umar sada-sada songon ayat na papitua sa tu Pauloni. Say jagaw ni Jehovah doho sian nasa parmaraan. Say jagaw na do todip. Say jagaw ni Jehovah doho laruar do labongot. Ola niyon roho di saliling-nililing na. Ternyata orang yang percaya kepada Tuhan dengan sungguh-sungguh, Tuhan memberikan jaminan, Tuhan memberikan kepastian bahwa Tuhan akan menjagai kita. Laruat dot labongot olak nion waktu ini sampai selama-lamanya, tidak berkesudahan. Al ini dabang dainang songo panipuli adong masada cerita. Di sada tiki adong ma parporangan. Parporanganon di luaton sudi nang isi na maruhaso imana monang. Adong masa dana nang mati sa na keluarga na. Sa datiki marpikir may mana lari may mana tutobak. Dung lari mana tutobak, kebetulan orang tua na halak Kristen. Ditiki na masa parporangan ni ngadi do orang tua na martangyak ko. Di baga sa tangyang na huwag sa do. Tuhan dungannya. Tuhan dungannya. Merdala mapartikian saya maparporangan. Ditiki na di pagidibana songoni ragam do kasih taon. Roma kababi panoro neng mangarongo mimana majakit mimana tuhau. Romu senang akabodak na neng medebun iman waktu majakit turu muse ibanang songoni ma. Alai disadari ibana mah dak ala ni guguna sudina dumalua ibana takas medo ibana pangurupun ni Tuhan luar biasa dam songna hutagam nina ibana na malapata di lalimana pa pangurupin ni Tuhani marhite-hite naso dibotoy manehem majakitaw gabi dibotoy ibana naso diboto ibana ihian manuruk tugabbo ala nang dililiak kabudak gebibui mana manur disi dung say maparporangan ni gabi penginjil memana gabi say do imana matorus di bagasan kesaksiannya. Pertolongan Tuhan bukan seperti yang kau pikirkan, tapi pertolongan Tuhan seperti yang Tuhan tentukan di dalam kehidupanmu.
nadamang dinang siya caritai naneng takas boto tagan marsada-sada. Ido tutu na masa. Ido tutu na toho. Ido tutu naik kon ima rajumat di bagasan parngoluo. Maka ketika kita minta pertolongan Tuhan, jangan biarkan pikiranmu, jangan biarkan ilusimu, jangan biarkan egomu yang mengendalikan keberimananmu. Artinya seperti apa? Ketika kita meminta pertolongan Tuhan, kita yakinkan diri kita, biarkan cara Tuhan yang akan menolong kita. Jangan langsung tentukan om manian. Akajul mana porsia itu dibata. Dipasah dirina. Asa dipatulis debata akasakapna. Hobar tu sakap ni debata. Dan tu sakapta. Karena apa? Karena rencana Tuhan jauh lebih luar biasa daripada rencana manusia. Amin. Martanya kita. Mauliate Tuhan didenggan di basam doa sini roham. Nungataruli hai marhi tehe hatam. Dia jari ho hami asa totong mangaluli pangrupin holang tuho sabit. Asa marhi tehe na hami luli pangrupin tuho. Urupamu hami saliling nililing na. Papos rohanami asa totong holang mangalului pangrupin tuho. Papos rohanami holang totong marhaporusa tuho sabit. Mauliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamasu-masu kita.